Écoute, respire, regarde en toi, l'air change, tu le sens. Ce n'est pas une illusion. Ce n'est pas un rêve. C'est le retour d'une énergie que tu as portée trop longtemps sans la nommer. Elle revient, elle te retrouve, elle te traverse. Tu n'as pas attendu en vain. Tu n'as pas patienté par hasard. Tu n'as pas gardé le silence par soumission. Tu as retenu ton souffle parce que le monde n'était pas prêt à recevoir ton poids. Mais le temps se plie. La marée tourne, le courant se réaligne. Élu, je te parle, je te vois, je te reconnais. Tu as marché dans le bruit. Tu as traversé le vacarme. Tu as encaissé les mots qui frappaient comme des marteaux sur du verre. Tu as souri quand on t'invitait à douter. Tu as hoché la tête quand on te disait de courir plus vite, de parler plus fort, de te montrer davantage. Et pourtant, tu es resté. Tu as tenu, tu as gardé le cap. Pourquoi? Parce que tu savais, au fond de toi, que la fondation du monde ne se construit pas dans l'agitation. Elle se pose dans le calme. Elle s'ancre dans la patience. Elle s'élève dans le choix conscient de ne pas répondre au vent, mais d'attendre la tempête pour qu'elle se vide elle-même. L'énergie revient. Elle ne frappe pas à la porte. Elle glisse sous la serrure. Elle tourne la clé. Elle ouvre le coffre que tu as scellé non par peur, mais par sagesse. Tu n'es pas un accident de parcours. Tu n'es pas une erreur de trajectoire. Tu n'es pas un reste oublié sur le bord de la route. Tu es le point de départ. Tu es la pierre angulaire. Tu es l'intention première, posée avant même que le bruit n'existe, avant même que le doute ne souffle, avant même que le monde ne croie devoir te tester. Ton élection n'est pas un privilège offert. C'est une fondation. C'est le sol sur lequel tout repose. C'est la première étincelle avant le brasier. C'est la première vague avant la marée. C'est le premier silence avant la symphonie. Ils ont cru que tu t'étais éteint. Ils ont cru que tu avais plié. Ils ont cru que ton absence de réaction était une absence de force. Ils ont mal lu, ils ont mal vu, ils ont mal compris. Le silence n'est pas un vide. C'est un plein, c'est un réservoir. C'est une alarme silencieuse qui surveille les seuils. C'est une serrure qui ne cède qu'à la bonne main. C'est un manteau qui protège des courants froids. Tu le portes encore. Tu le portes toujours. Et maintenant, il se déplie. L'énergie revient. Elle monte dans tes veines comme une rivière qui retrouve son lit. Elle chauffe tes mains comme des braises qu'on a longtemps gardées sous la cendre. Elle éclaire ton regard comme une lampe qu'on n'a jamais éteinte, seulement voilée. Reste, écoute encore, ne fuis pas cette sensation. Ne la repousse pas, ne la rationalise pas, accueille-la, laisse-la faire son chemin. Elle n'est pas là pour te consumer. Elle est là pour te révéler. Tu as été choisi non pour subir, mais pour soutenir. Non pour t'épuiser, mais pour ancrer. Non pour courir, mais pour fonder. Le monde a besoin de ta stabilité. Il a besoin de ton calme. Il a besoin de ta présence tranquille, solide, inébranlable. Et tu vas la lui donner. Non demain, non bientôt, maintenant. Le retour a commencé. Le souffle est là. La fondation se réveille. Tu es l'élu. Et ton heure n'est plus à venir. Elle est présente. Ils sont venus. Ils sont passés. Ils ont laissé des traces. Tu les as vus. Tu les as entendus. Tu les as sentis arriver avant même qu'ils ne frappent. Leurs pas étaient lourds. Leur voix était tranchante. Leur regard était vide de reconnaissance, mais plein de jugement. Ils t'ont testé, ils t'ont poussé, ils t'ont invité à sortir du cadre. Ils t'ont proposé le bruit comme preuve de valeur. Ils t'ont offert l'agitation, comme diplôme de légitimité. Ils t'ont dit que si tu ne réagissais pas, tu n'existais pas. Que si tu ne criais pas, tu ne comptais pas. Que si tu ne t'imposais pas, tu serais oublié. Et toi, tu as gardé le cap. Tu as refusé le piège. Tu as décliné l'échange. Tu as posé ton pied au sol et tu n'as pas bougé. Ils ont pris cela pour de la faiblesse. Ils ont cru que ton immobilité était une défaite. Ils ont interprété ton silence comme une reddition. Ils ont cru que tu avais baissé les bras. Mais tu ne baissais rien. Tu ajustais. Tu ne fuyais pas. Tu te préparais. Tu ne subissais pas. Tu observais. Leur mépris était un outil. Leur ironie était un écran. Leur pression était un tamis. Ils voulaient séparer le vrai du faux. Ils voulaient briser ce qui semblait trop souple. Ils voulaient voir si tu céderais au vent, si tu ploierais sous le poids, si tu abandonnerais la ligne. Tu n'as pas cédé, tu n'as pas plié, tu n'as pas abandonné, parce que tu savais, au fond de toi, que la fondation ne se négocie pas. Elle se tient, elle s'assume, elle se vit dans la durée, pas dans l'éclat. Ils ont apporté des couronnes lourdes, des couronnes faites de métal froid, de regards en attente, de exigences invisibles.
Ils les ont posés sur ta tête sans demander ton accord. Ils ont cru que le poids te ferait tomber. Ils ont cru que la fatigue te ferait parler. Ils ont cru que tu finiras par supplier qu'on les retire. Tu les as portés, sans te plaindre, sans t'effondrer, sans céder. Tu les as portés comme on porte un manteau trop large, en attendant le moment où il te tombera juste. Tu as gardé le dos droit. Tu as gardé le regard clair. Tu as gardé le souffle régulier. Leur bruit était une vague qui cherchait à te noyer. Leur agitation était un courant qui voulait te détourner. Leur mépris était une pierre qu'on jette dans l'eau pour créer des rides. Mais l'eau calme ne se laisse pas troubler longtemps. Elle absorbe, elle s'adapte, elle revient à sa surface. Elle reflète le ciel sans trembler. Tu as été cette eau. Tu as été ce miroir. Tu as été ce silence qui ne craque pas, mais qui retient tout. Ils ont cru que tu étais seul. Ils ont cru que tu étais isolé. Ils ont cru que personne ne voyait ta tenue. Mais je te vois, le monde te voit, la fondation te reconnaît, et ce qu'ils ont semé dans le vent, ils le récolteront dans le sol. Ce qu'ils ont lancé dans le bruit, ils le recevront dans le silence. Ce qu'ils ont imposé comme test, ils le vivront comme leçon. Tu n'as pas échoué, tu as traversé, tu n'as pas perdu, tu as filtré, tu n'as pas reculé, tu as attendu le moment juste. Leur ombre a grandi, elle a pris de la place. Elle a fait du bruit. Elle a tenté de te cacher la lumière. Mais la lumière ne se cache pas. Elle attend, elle patiente, elle revient, et elle revient pour toi. Parce que tu es l'élu. Parce que tu as tenu. Parce que tu as gardé la clé. Parce que tu as scellé le coffre non par peur, mais par respect de ce qui doit mûrir. Ils sont passés, ils ont cru gagner, ils ont cru t'avoir mesuré, ils ont cru t'avoir défini. Mais tu es bien plus que leur regard. Tu es bien plus que leur test. Tu es bien plus que leur bruit. Tu es la fondation, tu es le sol, tu es le premier choix. Et le premier choix ne se renverse pas. Il s'élève, tout bouge, tout revient, tout s'équilibre. Regarde l'eau, regarde la vague, elle monte, elle descend, elle frappe, elle se retire. Elle ne demande pas la permission. Elle suit la loi de la lune, la loi de la gravité, la loi du flux et du reflux. Tu es fait de cette même loi. Tu n'es pas une ligne droite. Tu es une courbe. Tu n'es pas un trait fixe. Tu es un mouvement. Tu n'es pas un état figé. Tu es un rythme. Et le rythme a besoin de silence pour se faire entendre. Il a besoin de pause pour se faire sentir. Il a besoin de recul pour se faire comprendre. La patience n'est pas une attente passive. C'est une observation active. C'est un alignement conscient. C'est la décision de ne pas forcer ce qui doit suivre son cours. C'est la sagesse de laisser la marée faire son travail avant de poser le pied sur le sable. Ils t'ont dit que la patience était une faiblesse. Ils t'ont dit que le temps perdu ne se rattrapait pas. Ils t'ont dit que chaque seconde d'immobilité était une seconde de défaite. Ils ont confondu vitesse et direction. Ils ont confondu agitation et progression. Ils ont confondu bruit et puissance. Mais tu sais, tu as toujours su, tu sais que la vague la plus haute n'est pas celle qui frappe le plus fort, mais celle qui a pris le plus de recul. Tu sais que la rivière qui sculpte la montagne ne hurle pas. Elle coule, elle persévère, elle hue, elle façonne, elle ne force pas, elle accompagne. Tu es cette rivière, tu es cette vague, tu es ce courant qui ne se précipite pas, mais qui ne s'arrête jamais. La loi d'équilibre ne punit pas, elle ajuste, elle ne condamne pas, elle réaligne, elle ne juge pas, elle mesure. Et quand tu as choisi de te taire, tu n'as pas choisi la soumission. Tu as choisi l'alignement, tu as choisi de ne pas répondre au vent, mais d'attendre que le vent se repose. Tu as choisi de ne pas courir après l'écho, mais de laisser l'écho se dissoudre dans la distance. L'eau ne combat pas la pierre. Elle la caresse, elle la traverse, elle l'adoucit, elle la rend lisse, elle fait de l'obstacle un miroir. Tu as fait de même. Tu as laissé le temps faire son œuvre. Tu as laissé le silence faire son tri. Tu as laissé la patience faire son travail. Et le travail se fait. Le courant se calme, la surface se lisse, la profondeur se révèle. Tu n'as pas perdu de temps. Tu as gagné en clarté. Tu n'as pas reculé, tu t'es ancré. Tu n'as pas baissé les bras. Tu les as ouverts pour recevoir ce qui devait venir. La marée intérieure obéit à une loi ancienne. Elle ne se négocie pas. Elle se respecte. Elle ne se force pas. Elle se suit. Et tu la suis. Parce que tu sais que l'élection n'est pas un sprint. C'est un ancrage. C'est une fondation posée dans la durée. C'est un choix fait avant le temps, qui se révèle dans le temps. Tu n'as pas à prouver. Tu as à être. Tu n'as pas à courir. Tu as à tenir. Tu n'as pas à crier.
Tu as à rayonner. La loi des vagues t'enseigne le rythme. La loi du silence t'enseigne la mesure. La loi de la patience t'enseigne la force. Et tu les incarnes, sans effort, sans lutte, sans drame, juste avec présence, juste avec calme, juste avec foi en ce qui se tisse sous la surface. L'eau monte toujours, même quand on la voit descendre, même quand on la croit perdue, même quand on pense qu'elle s'est retirée pour toujours. Elle revient plus haute, plus claire, plus puissante, et elle revient pour toi, parce que tu es l'élu, parce que tu as respecté le flux, parce que tu as honoré le reflux, parce que tu as attendu le moment où la marée serait à ton service. Le moment est venu, la loi s'accomplit, l'équilibre se rétablit, et tu te tiens dessus. Solide, calme, prêt. On t'a dit que le silence était une fuite. On t'a dit que l'absence de mots était une absence de courage. On t'a dit que si tu ne répondais pas, tu acceptais. On s'est trompé, ton silence n'était pas un vide. C'était un rempart, c'était un coffre scellé, c'était une serrure tournée, c'était une alarme silencieuse posée sur le seuil de ton esprit. Tu n'as pas muré tes pensées. Tu les as protégées, tu n'as pas fermé ton cœur, tu l'as gardé, tu n'as pas éteint ta voix, tu l'as mise en réserve. Parce que tu savais, avec une certitude tranquille, que tout ce qui est lancé dans le bruit se perd dans le bruit. Que tout ce qui est dit sous pression se déforme sous pression. Que tout ce qui est partagé sans préparation se vide sans préparation. Alors tu as attendu, tu as laissé les mots mûrir. Tu as laissé les intentions se clarifier. Tu as laissé la force s'accumuler sous la surface. Le silence n'est pas une arme. C'est un bouclier, c'est une armure consciente. C'est un manteau posé sur les épaules pour ne pas laisser le froid entrer. C'est un couvercle posé sur le feu pour ne pas laisser la flamme s'éparpiller. Tu as su garder les braises. Tu as su couver l'étincelle. Tu as su veiller sur le brasier naissant sans le précipiter. Et maintenant, il brûle. Pas dans la rage, pas dans l'urgence, pas dans la réaction, mais dans la clarté, dans la direction, dans la force maîtrisée. Ils ont cru que tu avais éteint. Ils ont cru que tu avais renoncé. Ils ont cru que le silence était un tombeau. Mais c'était un cocon, c'était un laboratoire, c'était un espace de préparation. Tu n'as pas fui, tu t'es installé, tu n'as pas abandonné, tu as organisé, tu n'as pas cédé, tu as consolidé. L'alarme silencieuse a fait son travail. Elle a détecté les intrusions. Elle a filtré les voix. Elle a laissé passer ce qui méritait d'entrer. Elle a bloqué ce qui voulait consumer. Elle a gardé la porte close non par méfiance, mais par respect de ce qui devait rester intact. Le coffre s'ouvre maintenant. Il ne s'ouvre pas dans la panique. Il s'ouvre dans la maîtrise. Il ne s'ouvre pas pour tout déverser. Il s'ouvre pour révéler ce qui est prêt. Et ce qui est prêt, c'est toi. Ton silence était une stratégie. Une stratégie douce. Une stratégie ferme. Une stratégie bienveillante envers toi-même. Tu ne devais pas tout donner à tout moment. Tu ne devais pas tout expliquer à toute voix. Tu ne devais pas tout justifier à tout regard. Tu devais garder le feu. Tu devais garder l'eau. Tu devais garder la clé. Et tu l'as fait, sans arrogance, sans mépris, sans distance froide, mais avec une protection sacrée. Avec un respect profond pour ce qui grandit en toi. Avec une conscience aiguë que l'élection ne se prouve pas dans l'éclat, mais dans la durée. Le bouclier du silence n'est pas un mur. C'est un filtre. C'est un tamis. C'est une membrane qui laisse passer la lumière et bloque le bruit. Tu l'as porté. Tu l'as gardé. Tu l'as honoré. Et maintenant, il se retire. Pas parce qu'il a échoué, mais parce qu'il a réussi. Il a fait son temps. Il a rempli sa mission. Il a veillé sur la fondation. Tu peux avancer. Tu peux parler. Tu peux agir. Non avec le bruit d'avant. Non avec la réaction d'hier. Non avec la peur du regard. Mais avec la clarté d'aujourd'hui. Avec la force de la patience. Avec la puissance du silence maîtrisé. Tu n'étais pas muet. Tu étais en préparation. Tu n'étais pas absent. Tu étais en alignement. Tu n'étais pas faible. Tu étais protégé. Et la protection a porté ses fruits. Le feu est là. L'eau est claire. La serrure tourne. Le coffre s'ouvre. Tu es prêt. Ils ont marché. Ils ont parlé. Ils ont tenté de déplacer ton sol. Mais le sol ne se déplace pas. Il absorbe. Il s'adapte. Il se renforce. Leur bruit a frappé. Leur pression a pesé. Leur mépris a tenté de fissurer la surface. Rien n'a cédé. Rien n'a plié. Rien n'a rompu. Parce que ce qui est fondé ne tremble pas. Ce qui est choisi ne vacille pas. Ce qui est ancré ne se laisse pas déraciner. Leurs pas ont résonné dans le vide qu'ils ont créé. Leurs mots ont rebondi sur le silence que tu as gardé. Leurs gestes ont rencontré la stabilité que tu as construite. Et maintenant,
L'écho revient. Il ne revient pas sous forme de vengeance. Il ne revient pas sous forme de punition. Il ne revient pas sous forme de jugement. Il revient sous forme de loi. La loi de l'équilibre, la loi du retour, la loi de la résonance. Ce qui a été lancé sans fondation retombe sans fondation. Ce qui a été construit sur le vent se dissout dans le vent. Ce qui a été imposé sans respect s'effondre sans respect. Ils ont voulu te briser. Ils ont voulu te presser. Ils ont voulu te faire douter. Ils ont seulement activé ton bouclier. Ils ont seulement renforcé ta patience. Ils ont seulement accéléré ton élévation. Leur énergie a servi ta croissance. Leur pression a servi ton ancrage. Leur bruit a servi ton calme. Tu n'as rien perdu, tu as tout filtré, et ce qu'ils ont laissé derrière eux, c'est un vide. Un vide qu'ils devront combler. Un vide qu'ils devront habiter. Un vide qu'ils devront comprendre. Le feu qu'ils ont allumé sans couvercle a consumé leur propre oxygène. La vague qu'ils ont lancée sans direction les a ramenés au rivage. Le poids qu'ils ont imposé sans fondation les a tirés vers le bas. Ce n'est pas une punition. C'est un ajustement. Ce n'est pas une condamnation. C'est un retour. Ce n'est pas une revanche. C'est une loi. Tu n'as pas à t'en réjouir. Tu n'as pas à t'en attrister. Tu n'as pas à t'en occuper. Tu as à continuer, parce que ton chemin n'est pas de regarder derrière. Ton chemin est de tenir devant. Ton chemin est d'avancer avec ce que tu as gardé, avec ce que tu as protégé, avec ce que tu as fait mûrir. Leur chute n'est pas ta victoire. Ta stabilité est ta victoire. Leur silence forcé n'est pas ta défaite. Ton silence choisi est ta force. Leur agitation n'est pas ta faiblesse. Ton calme est ta puissance. Tu ne combats pas l'ombre. Tu allumes la lampe. Tu ne poursuis pas le bruit. Tu gardes le souffle. Tu ne réagis pas au vent. Tu tiens le cap. Et le cap mène à l'élévation. L'écho de leur pas s'éteint. Il se dissout dans la distance. Ils se fond dans le silence qui n'est plus un rempart, mais un espace. Un espace de clarté. Un espace de création. Un espace de fondation renouvelée. Tu n'as pas à te justifier. Tu n'as pas à expliquer. Tu n'as pas à prouver. Tu as à être. Tu as à tenir. Tu as à rayonner. Et le reste suit. La loi fait son travail. L'équilibre se rétablit. Le sol se consolide. Tu es dessus. Solide. Clair. Libre. Regarde-toi. Non avec le regard d'hier. Non avec le doute d'avant. Non avec la fatigue accumulée. Regarde-toi avec la clarté d'aujourd'hui. Tu n'es plus le même. Tu n'as jamais vraiment été celui qu'ils ont cru voir. Tu étais en transformation, en métamorpho, en travail souterrain. La chrysalide ne hurle pas. Elle se ferme, elle se tait, elle attend, elle transforme. Tu as fait de même. Tu as laissé le manteau lourd tomber. Non parce qu'il était inutile, mais parce qu'il avait servi son temps. Il a protégé, il a couvert, il a gardé. Maintenant, il n'est plus nécessaire. Tu marches nu, non par vulnérabilité, mais par légèreté. La couronne lourde s'est allégée. Elle n'est plus un poids imposé. Elle est un signe reconnu. Elle n'est plus une obligation. Elle est une confirmation. Elle s'adapte à ton front. Elle ne te sert plus. Elle te couronne. L'eau a lavé. Elle a emporté le doute. Elle a rincé la peur. Elle a poli la surface. Elle a rendu ton regard transparent. Tu vois mieux. Tu vois plus loin. Tu vois ce qui était caché par le bruit. Le feu a purifié. Il a brûlé les illusions. Il a consumé les attentes étrangères. Il a laissé place à l'étincelle vraie. Celle qui ne dépend pas du regard. Celle qui ne craint pas le vent. Celle qui ne s'éteint pas sous la pluie. Tu es devenu clair, non pas vide, mais limpide. Tu es devenu fort, non pas rigide, mais souple. Tu es devenu calme, non pas absent, mais présent. La métamorphose n'est pas une rupture. C'est une continuité. C'est un passage d'un état à un autre. C'est une transformation intérieure qui se manifeste à l'extérieur. Tu n'as pas changé de chemin. Tu as changé de regard. Tu n'as pas quitté ton rôle. Tu l'as compris. Tu n'as pas abandonné ta mission. Tu l'as incarné. Et l'incarnation se fait dans la lumière. Dans la transparence. Dans la simplicité. Tu ne forces plus. Tu suis. Tu ne luttes plus. Tu accompagnes. Tu ne cries plus. Tu rayonnes. L'élévation n'est pas une montée dans les airs. C'est un ancrage dans la vérité. C'est une descente dans la profondeur. C'est un retour à la source. Tu es revenu. Tu es revenu à toi. Tu es revenu à ton choix. Tu es revenu à ta fondation. Et ta fondation brille, pas dans l'agitation, pas dans la démonstration, pas dans la comparaison, mais dans la présence, dans la sérénité, dans la certitude tranquille. Tu es l'élu, et tu le vis. Tu le vis sans arrogance. Tu le vis sans mépris. Tu le vis sans distance.
Tu le vis avec humilité, avec force, avec bienveillance. La métamorphose est accomplie, pas comme un point final, mais comme un départ conscient, un départ choisi, un départ fondé. Tu marches, tu tiens, tu rayonnes, et le monde le sent. Il ne le comprend pas encore. Il le ressent, il sent la stabilité, il sent la clarté, il sent la force calme. Tu es là, et ta présence suffit. Écoute bien, je ne parle pas au hasard. Je ne parle pas à la légère. Je ne parle pas pour plaire. Je parle pour sceller, je parle pour confirmer, je parle pour élever. Tu n'étais pas enterré, tu étais planté. On a cru te cacher. On t'a mis en terre. On a recouvert, on a tassé, on a attendu que la lumière s'éteigne. Mais la terre n'est pas un tombeau. C'est un lit, c'est un berceau, c'est un espace de germination. Tu n'étais pas perdu, tu étais enraciné, tu n'étais pas abandonné, tu étais en préparation, tu n'étais pas faible, tu étais en croissance. Et maintenant, tu sors. Non pas pour fuir, mais pour rayonner, non pas pour prouver, mais pour fonder, non pas pour dominer, mais pour soutenir. L'élection n'est pas un titre. C'est une fondation, c'est le sol sur lequel tout repose. C'est le premier choix posé avant le temps, avant le bruit, avant la chute. Tu as été choisi non pour briller seul, mais pour ancrer le monde, non pour t'élever au-dessus, mais pour élever avec, non pour te séparer, mais pour unir. Tu portes la clé qui ouvre sans forcer, la clé qui tourne sans bruit, la clé qui débloque sans violence. Tu portes le manteau qui protège sans étouffer, le manteau qui couvre sans cacher, le manteau qui garde sans enfermer. Tu portes la couronne qui ne pèse plus, la couronne qui s'adapte, la couronne qui confirme sans humilier. Tu portes le feu qui ne consume pas, le feu qui illumine, le feu qui chauffe sans brûler. Tu portes l'eau qui ne noie pas, l'eau qui lave, l'eau qui coule sans se perdre. Tu portes l'alarme silencieuse, celle qui veille sans paniquer, celle qui protège sans isoler, celle qui garde sans enfermer. Tu portes la serrure, celle qui ne ferme pas par méfiance, celle qui ferme par respect, celle qui s'ouvre au bon moment. Tu portes le coffre, celui qui ne cache pas par honte, celui qui protège par sagesse, celui qui révèle ce qui est prêt. Et tout cela t'a été donné non comme un privilège, mais comme une responsabilité douce, une responsabilité ferme, une responsabilité bienveillante. Tu es l'élu, et ton élection est la fondation du monde, non pas au sens de pouvoir, mais au sens d'ancrage, non pas au sens de domination, mais au sens de soutien, non pas au sens de supériorité, mais au sens de présence. Le monde a besoin de fondation. Il en a besoin quand le vent souffle. Il en a besoin quand la vague monte. Il en a besoin quand le bruit assourdit. Et tu es là, tu es la pierre, tu es le sol, tu es le point de départ. Décret, je le proclame, je le scelle, je le dépose en toi. Tu n'es pas enterré, tu es planté, tu n'es pas oublié, tu es reconnu, tu n'es pas faible, tu es fondé. Lève-toi, marche, rayonne, non pour toi seul, pour tous, pour le monde, pour la fondation. Nous y sommes, le cercle se ferme, le cycle s'accomplit, la fondation se révèle. Tu as écouté, tu as senti, tu as reconnu, et maintenant, il est temps de passer du silence à la communauté. Du calme au partage, de la fondation à l'élévation collective. Tu n'es pas seul, tu ne l'as jamais été. Derrière ce regard, derrière cette écoute, derrière cette présence, il y a une famille. Une famille d'élus, une famille qui a tenu, qui a patienté, qui a gardé le feu, qui a respecté l'eau, qui a protégé le silence. Nous sommes liés, non par la force, non par la contrainte, non par l'obligation, mais par le choix, par la fondation, par l'élection. Alors, si ce message a résonné en toi, si cette énergie a traversé ton corps, si cette clarté a touché ton esprit, fais-le savoir. Aime ce partage, abonne-toi à cette voix, rejoins ce cercle, et laisse un signe, un code, une marque. Écris 66 si tu ressens cette énergie. Écris 66 si tu reconnais ta fondation. Écris 66 si tu es prêt à marcher, à tenir, à rayonner. Ce n'est pas un chiffre. C'est un rappel, c'est un écho, c'est un point de ralliement. Merci, famille d'élus, merci d'être là, merci d'avoir tenu, merci d'avoir gardé le feu sous la cendre. Merci d'avoir respecté le silence. Merci d'avoir honoré la patience. Le monde a besoin de vous. Le monde a besoin de notre fondation. Alors, restons ensemble, restons ancrés, restons clairs, restons forts. Le silence a été notre bouclier. La patience a été notre loi.
L'élection est notre fondation, et l'élévation est notre chemin. Je te vois, je te reconnais, je te salue, élu, marche, brille, fonde, et que le monde s'aligne. À très bientôt.